Salut à tous, bienvenue dans un nouvel épisode de Just Rolled In. Le client est venu après avoir installé lui-même un alternateur et sa voiture est tombée en panne sur l'autoroute. La voiture démarre. Ne retiens pas la voiture. J'ai acheté une autre BMW et le vendeur a dit qu'elle fuyait de l'huile. Il faut sûrement un nouveau moteur. J'ai découvert que le tuyau conduite de ventilation du carter est fissuré, mais ils avaient vraiment peur de manquer d'huile. Ouais. C'est un seau de 20 litres et ce ruisseau coule toujours aussi fort. Le client a heurté un trottoir, remplacé la crémaillère et demande un parallélisme ainsi qu'une vérification des phares. Ils sont hors service. Le client est venu se plaindre que sa voiture s'éteint de façon aléatoire lorsque le technicien a démarré le moteur. Il a fait ce bruit. Ils ont constaté que l'huile était complètement argentée. Ce véhicule est arrivé avec des problèmes de pneus. Le client indique qu'il y avait un bruit en passant sur des bosses. Vous savez, je me demande pourquoi. Vous savez, je ne comprends vraiment pas pourquoi tout le monde se plaint autant de ces alternateurs Porsche. Parce qu'une fois que vous avez tout enlevé, ce sont littéralement juste Ici. Donc, Facile. Le client signale un bruit étrange provenant de son moteur. Voici ce que le technicien a trouvé. Aujourd'hui, j'ai une Cadillac STS 2008 sur le pont élévateur. Le ressort hélicoïdal a quitté la conversation. Cette voiture est arrivée, et on ne savait pas quand le client avait fait sa dernière vidange, car il n'y avait pas d'autocollant d'entretien. Et voici ce que le technicien a trouvé. À chaque fois que des clients arrivent et dès que je sors la jauge d'huile, comme vous pouvez le voir ici, c'est quoi tout ça? merde. C'est de la boue très claire. Voyons maintenant le bouchon d'huile. Boueux. Ouais. Cette femme est venue aujourd'hui pour un pneu. L'atelier a remarqué que chaque pneu était d'une taille différente, alors ils l'ont convaincu de changer les 4. En l'amenant, ils ont entendu un bruit terrible et découvert que son moyeu de roue était détruit et l'arbre de transmission tournait à vide. Ils ont aussi remarqué que tous ces pneus étaient extrêmement mal équilibrés. C'est le cas. Gravement endommagé. Et à propos du ballon, et elle n'est pas en mesure d'obtenir les pièces pour réparer ça. C'est plutôt grave. Le client indique que le véhicule s'est soudainement arrêté. C'est incroyable ce qui peut arriver quand on ignore une petite fuite d'huile. Tu sais, si j'étais ingénieur automobile, je construirais un entonnoir autour du filtre à huile. Comme ça coulerait bien dans le châssis, juste pour embêter les gens. Bravo, mec. Vous partagez mon humour, les gars. Cette mini classique est venue pour une plainte. Son moteur 848 cc cale à chaque fois qu'on embraye. Voilà ce qu'il reste des rondelles de butée. Et le meilleur, c'est qu'il n'y a pas de carter d'huile pour ça. C'est la transmission. Donc on fait aussi une révision complète de la transmission. Je compte les jours avant que mon pont élévateur tombe en panne et que la voiture m'écrase. Déjà le 5e jour. Cette Chrysler Sebring 2008 est venue pour un contrôle des freins. L'atelier a trouvé le maître cylindre vide.
et après avoir retiré les roues avant, a constaté l'absence de la plaquette extérieure côté conducteur et de la plaquette intérieure côté passager. Ils ont conseillé de remplacer plaquettes, disques, étriers et flexibles avant. Le client a tout refusé et est reparti. Le client est arrivé avec un commodo de clignotant cassé sans le mentionner. Lorsque l'atelier en a informé le client et a proposé une réparation, le client a refusé les réparations et est reparti. Le client déclare que l'avant donne l'impression de flotter. Le client indique que la direction assistée est hors service. C'est la poulie de tender que nous avons retirée de là. Complètement bloquée, morte ou inutilisable. Aucune idée pourquoi ce support électrique ne fonctionnait pas. Le client signale qu'un camion avec remorque devant lui projetait des débris de pneus. Le client a essayé de l'éviter à 80 miles à l'heure et voici le résultat. Une barre en aluminium a évité qu'il touche le radiateur, n'endommageant que le pare-choc et un capteur. Ils pensèrent que ce n'était qu'un morceau de pneu qui avait touché la voiture jusqu'à ce qu'ils rentrent chez eux et découvrent que c'était un morceau de jante. Il a mis son sac de hockey ici, il faisait près de 40 degrés hier. Ça sent absolument merveilleux. Et il a dit que ça s'est arrêté sur l'autoroute, donc on va essayer de la démarrer et voir. Jetons un coup d'œil sous le capot, d'accord? Je pensais que ce serait juste un problème rapide de batterie ou d'alternateur, quelque chose comme ça. Oh. D'où vient toute cette huile? Oh là là. Eh bien, je crois que j'ai trouvé le problème. Je ne sais pas exactement ce qui s'est passé ou ce qui est cassé là-dedans, mais il ne devrait certainement pas y avoir un trou à cet endroit. Alors... Ce Ford Ranger 2005 a cassé l'essieu arrière en rentrant du camp d'entraînement, après être passé sur un trottoir. Ce GMC Terrain 2019 avec 146 000 miles est arrivé après que le client a entendu un grand bruit en conduisant et vu tous les voyants du tableau de bord s'allumer. Ils ont fait remorquer la voiture et signalé une fuite d'huile, demandant à l'atelier de vérifier. Le technicien a constaté que le tube de suralimentation d'air avait éclaté à cause de plusieurs contaminations d'huile provenant du système positive crankcase, ventilation défectueux et du turbo défaillant. La fuite d'huile venait du système positive crankcase ventilation, laissant la pression de suralimentation entrer dans le carter. L'atelier a également constaté que le moteur avait 1 litre d'huile en trop. Interrogé sur la dernière vidange, le client a expliqué qu'il avait cessé d'en faire car la voiture consommait tant d'huile qu'il se contentait de compléter. L'atelier a réparé le tuyau et conseillé d'échanger la voiture. Ce maître-cylindre neuf a été installé et, après 3 pressions, plus de liquide n'atteignait les freins arrière lors de la purge. Lors du démontage, le technicien a vu que le piston secondaire était totalement grippé dans l'alésage, comme le montre l'état de l'alésage d'un maître-cylindre neuf. Tous les joints étaient également déjà en train de se désagréger. Le client affirme que le véhicule est en parfait état structurel. Il n'a absolument besoin de rien. Je ne sais pas où est l'inspecteur. Soumettez vos vidéos personnelles sur notre site justroledinit.com. J'espère que cette vidéo vous a plu et n'hésitez pas à laisser un like ou à vous abonner si ce n'est pas déjà fait. Merci d'avoir regardé.